Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie witamy i pozdrawiamy widzów telewizji Trwam. Zapraszamy na audiencję generalną Ojca Świętego Franciszka. Audiencja dzisiaj także w tym tygodniu na placu Świętego Piotra. Widzimy, Ojciec Święty w samochodzie panoramicznym zbliża się do miejsca rozpoczęcia audiencji. Wcześniej pozdrawia obecnych pielgrzymów, błogosławi dzieci. To wszystko widzimy i za chwilę rozpocznie audiencję prosto z placu Świętego Piotra. Będzie dzisiaj także chciał wygłosić oczywiście katechezę, potem wspólna modlitwa, błogosławieństwo, no i pozdrowienia w językach świata dla obecnych dzisiaj tutaj pielgrzymów i także dla nas wszystkich, którzy mamy tutaj możliwość transmitować to spotkanie. Widzimy, że Ojciec Święty teraz już pieszo ten ostatni odcinek na miejsce przewodniczenia pokonuje. Wcześniej też pozdrawia obecnych tutaj i witany jest przez poczty, nie, przez specjalną grupę obecną, która grą na takich specjalnych instrumentach, trąbkach wita Ojca Świętego. Jakaś delegacja podchodzi, również przekazuje mu tutaj jakiś upominek. Pewnie dowiemy się, skąd jest ta grupa, skąd ta delegacja specjalna, szczególna, która będzie chciała pewnie w sposób jakiś taki oryginalny dzisiaj to spotkanie ozdobić. Ojciec Święty przychodzi teraz koło grupy księży biskupów, arcybiskupów i już rozpocznie za moment z tego miejsca centralnego placu audiencję generalną. To trwa jeszcze przywitanie z tymi, którzy w imieniu tutaj grup językowych oczywiście przedstawiają Ojcu Świętemu obecnych na placu Świętego Piotra pielgrzymów, począwszy od języków europejskich świata, także i tutaj ostatni przedstawiciel, ksiądz prałat, język włoski. Widzimy w miarę piękną pogodę. Wrzesień, październik to jeszcze piękne, słoneczne miesiące w Italii. I oczywiście dla nas bardzo ciepłe. I informacja, że Ojciec Święty teraz rozpocznie audiencję generalną znakiem Krzyża Świętego i pozdrowieniem liturgicznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pokój Pański niech będzie z wami i z Duchem Twoim. I teraz fragmenty Ewangelii, czytanie z listu do Hebrajczyków. Tanto da dimenticare il vostro lavoro
e la carità che avete dimostrato verso il suo nome, con i servizi che avete reso e che tuttora rendete ai santi. Desideriamo soltanto che ciascuno di voi dimostri il medesimo zelo, perché la sua speranza abbia compimento sino alla fine, perché non diventiate pigri, ma piuttosto imitatori di coloro che con la fede e la costanza divengono eredi di promesse. Parola di Dio. De la lettre aux Hébreux. Dieu n'est pas injuste. Il n'oublie pas votre action, ni l'amour que vous avez manifesté à son égard en vous mettant au service des fidèles et en vous y tenant. Notre désir est que chacun d'entre vous manifeste le même empressement jusqu'à la fin pour que votre espérance se réalise pleinement. Ne devenez pas paresseux, imitez plutôt ceux qui, par la foi et la persévérance, obtiennent l'héritage promis. Parole du Seigneur. A reading from the letter to the Hebrews. Brothers and sisters, God is not so unjust as to overlook your work and the love which you showed for his sake in serving the saints, as you still do. And we desire each one of you to show the same earnestness in realizing the full assurance of hope until the end, so that you may not be sluggish, but imitators of those who through faith and patience inherit the promises. The word of the Lord. Lesung aus dem Hebräerbrief. Brüder, denn Gott ist nicht so ungerecht, euer Tun zu vergessen und die Liebe, die ihr in seinem Namen bewiesen habt, indem ihr den Heiligen gedient habt und noch dient. Wir wünschen aber, dass jeder von euch im Blick auf den Reichtum unserer Hoffnung bis zum Ende den gleichen Eifer zeigt, damit ihr nicht müde werdet, sondern Nachahmer derer seid, die aufgrund ihres Glaubens und ihrer Ausdauer Erben der Verheißung sind. Wort des lebendigen Gottes. Lectura de la carta a los Hebreos. Hermanos, Dios no es tan injusto como para olvidarse de vuestro trabajo y del amor que le habéis demostrado sirviendo a los santos ahora igual que antes. Deseamos que cada uno de vosotros demuestre el mismo empeño hasta el final, para que se cumpla vuestra esperanza. Y no seáis indolentes, sino imitad a los que con fe y perseverancia consiguen lo prometido. Palabra de Dios. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, Deus não é injusto para esquecer as vossas obras e o amor que mostrastes pelo seu nome, pondo-vos ao serviço dos santos e servindo-os ainda agora. Desejamos, porém, que cada um de vós mostre o mesmo zelo para a plena realização da sua esperança até ao fim,
de modo que não vos torneis preguiçosos, mas imiteis aqueles que pela fé e pela perseverança se tornam herdeiros das promessas. Palavra do Senhor. فصل من الرسالة إلى العبرانيين. يا إخوتي، إن الله ليس بظالم فينسى ما فعلتموه وما أظهرتم من المحبة من أجل اسمه، إذ خدمتم القديسين وما زلتم تخدمونهم، وإنما نرغب في أن يظهر كل واحد منكم مثل هذا الاجتهاد ليزدهر الرجاء إلى النهاية، فلا تتراخوا بل تقتدون بالذين بالإيمان والصبر يرثون المواعيد. كلام الرب. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, nie jest bowiem Bóg niesprawiedliwy, aby zapomniał o czynie waszym i miłości, którą okazaliście dla imienia Jego, gdy usługiwaliście świętym i jeszcze usługujecie. Pragniemy zaś, by każdy z was okazywał tę samą gorliwość w doskonaleniu nadziei aż do końca, abyście nie stali się ospałymi, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość stają się dziećmi obietnicy. Oto Słowo Boże. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. I Ojciec Święty rozpoczyna swoją katechezę do nas, do pielgrzymów. Drodzy bracia i siostry, dzień dobry. La catechesi di oggi Temat dzisiejszej katechezy educare to alla speranza. wychowywać do nadziei. E per questo io Właśnie la dlatego rivolgerò direttamente skieruję ją bezpośrednio, con il tu, zwracając się per ty, immaginando di parlare wyobrażając come sobie rozmowę z educatore, młodym człowiekiem come padre lub a un giovane, jakąkolwiek o osobą qualsiasi persona otwartą aperta a imparare. na to, by się uczyć. Pensa, Pomyśl, lì dove Dio ti ha seminato, tam gdzie Bóg cię spera, rzucił, żyj nadzieją. sempre spera. Zawsze nadzieją. Non arrenderti alla notte. Nie poddawaj się nocy. Ricorda che il primo nemico da Pamiętaj, że sottomettere pierwszy wróg, non è fuori di te, którego masz ujarzmić, dentro. znajduje się w środku, w tobie, Pertanto a nie poza non tobą. concedere spazio ai Dlatego też pensieri nie rób amari, miejsca dla myśli oscuri, negatywnych. no? Questo mondo è il primo miracolo che Bądź Dio ha stanowczo fatto. przekonany, że E Dio ten ha świat messo nelle jest nostre pierwszym mani la cudem, grazia di nuovi prodigi. jaki uczynił Bóg, Fede e speranza procedono insieme. Credi i że Bóg złożył w nasze ręce all'esistenza delle verità łaskę più nowych alte cudów. e più belle. Confida in Dio creatore, nello Spirito Santo, Wiara i che nadzieja muove idą tutto verso il ręka bene, w rękę. nell'abbraccio di Cristo, che Zaufaj attende Bogu Stwórcy ogni uomo w Duchu Świętym, alla fine który della sua porusza esistenza. wszystko ku Credi. dobremu, w objęcia Lui ti aspetta. Chrystusa, oczekującego każdego Il człowieka mondo cammina grazie u kresu allo Jego sguardo di istnienia. tanti uomini che hanno aperto brecce, che hanno costruito ponti. Nie martw się, jeśli któregoś dnia Twego życia będziesz miał wrażenie, że jesteś jedyną osobą, która widzi najpiękniejsze tajemnice wiary.
Non pensare mai che la lotta che conduci qua giù sia del tutto inutile. Nie myśl nigdy, że walka Alla prowadzona fine dell'esistenza na ziemi non ci jest całkiem aspetta bezużyteczna. il naufragio. Nie sądź, że u kresu istnienia In noi czeka palpita un nas seme di katastrofa. assoluto. Pulsuje w nas Dio ziarno non absolutu. delude. Bóg nie zawodzi. Se ha posto una speranza Jeśli umieścił w nei naszych nostri sercach cuori, nadzieję, non la vuole stroncare to nie con chce jej continue zdusić frustrazioni. nieustannymi frustracjami. Tutto nasce per Wszystko rodzi fiorire się, aby in kwitnąć un'eterna w primavera. wiecznej wiośnie. Anche Dio ci ha fatto per fiorire. Także Bóg Ricordo chce, żebyś quel zakwitnął. dialogo quando la quercia ha chiesto al mandorlo: parlami di Dio, e il mandorlo fiorì. Pamiętam Ovunque tu sia, bardzo piękny obraz costruisci. kwitnących drzew, Se sei a kwitnących terra, magnolii, które dają alzati. nadzieję i piękne świata. Non Jak gdziekolwiek rimanere byś mai był, caduto. buduj. Alzati. Jeśli Lasciati jesteś na aiutare ziemi, wstań. Jeśli per siedzisz, essere in piedi. wyrusz w drogę. Se sei seduto, mettiti in cammino. Jeśli jesteś może Se la noia ti sparaliżowany paralizza, jakąś nudą, scacciala con le opere przepędź ją divine. dobrymi dziełami. Se ti senti Jeśli może vuoto czujesz się o pusty, demoralizzato, przybity, chiede che lo Spirito Santo poproś possa Ducha nuovamente Świętego, riempire aby il tuo ponownie nulla. wypełnił Twoją nicość. Opera la pace in Buduj mezzo agli pokój uomini pośród ludzi. e non ascoltare la Nie słuchaj voce di głosu chi tych, którzy sparge odio e szerzą divisione. nienawiść, szerzą Non podziały. ascoltare queste voci. Nie słuchaj tych głosów. Gli esseri umani, per quanto siano diversi gli uni dall'altri, Ludzie niezależnie sono od stati tego, creati jak per bardzo vivere byliby różni insieme. jedni od drugich, nei contrasti zostali stworzeni, pazienta. aby żyć Un razem. giorno scoprirai che ognuno W è konfliktach depositario zachowaj di un cierpliwość, frammento di verità. a kiedyś odkryjesz, że każdy jest depozytariuszem fragmentu Ama le prawdy. persone, Kochaj ludzi, amali ad uno ad kochaj uno. każdego z osobna. Rispetta il cammino di tutti, Szanuj drogę lineare o każdego, travagliato che sia, niezależnie od tego, perché czy byłaby ognuno ona ha la sua prosta, storia da czy raccontare. skomplikowana, Anche ognuno di noi ha ponieważ la propria każdy ma storia swoją da własną raccontare. historię do opowiedzenia. Ogni bambino che nasce è la Każde promessa rodzące di się una dziecko vita che jest ancora una obietnicą volta si życia, dimostra più forte po della raz morte. kolejny okazującego się silniejszym od Ogni amore che śmierci. sorge è una potenza Każda rodząca di się miłość trasformazione che jest anela la energią felicità. przemiany, która pragnie szczęścia. Gesù Jezus ci ha consegnato una przekazał luce nam che światło brilla nelle tenebre. świecące w ciemnościach. Difendela, Broni je, proteggila. chroni je. Quell'unico lume To è la wyjątkowe ricchezza światło più grande jest największym affidata alla tua vita. bogactwem powierzonym Twemu życiu. E soprattutto sogna. Non avere paura di sognare. Nie lękaj Sogna. się marzyć. Masz. Sogna un mondo che ancora non si Masz vede, o świecie, ma che którego di jeszcze nie certo widać, arriverà. ale na La pewno speranza przyjdzie. ci porta all'esistenza di una Nadzieja creazione wierzy w che istnienie si stworzenia, stende fino al suo które compimento rozciąga się definitivo. aż po jego Quando ostateczne Dio sarà spełnienie, tutto in gdy tutti. Bóg będzie wszystkim we Gli wszystkich. uomini capaci di immaginazione Ludzie zdolni hanno do regalato all'uomo wyobraźni scoperte podarowali scientifiche e człowiekowi odkrycia tecnologiche. naukowe, Hanno solcato gli odkrycia oceani, technologiczne, hanno calcato terre che przemierzyli nessuno aveva oceany calpestato i mai. przeszli ziemię, na Gli których uomini nikt che nie hanno postawił coltivato stopy. speranze sono anche quelli che hanno vinto la schiavitù. e Ludzie, portato którzy migliori podtrzymywali nadzieję, to condizioni ci di vita sami, su którzy questa pokonali terra. niewolnictwo i przynieśli lepsze warunki Pensate życia a questi na uomini. tej ziemi. Pomyślcie o tych ludziach. Sii responsabile di questo mondo e della vita di ogni uomo.
Bądź odpowiedzialny za ten Pensa świat i za che ogni życie każdego ingiustizia człowieka. contro un povero è una ferita aperta Wszelka niesprawiedliwość e wobec ubogiego sminuisce la tua to otwarta stessa rana, dignità. pomniejszająca Twoją godność. La vita non cessa con la tua esistenza. Życie nie In questo kończy się mondo wraz z Twoim verranno altre istnieniem, generazioni a ten świat, che a na ten świat przyjdą succederanno inne alla pokolenia, nostra. które nastąpią E po tanti Twoim altri ancora. i jeszcze wielu innych. E ogni giorno domanda a Dio il dono del coraggio. Poproś Boga każdego dnia o dar Ricordati che Gesù odwagi. ha Pamiętaj, vinto że Jezus per noi dla la nas paura. pokonał lęk. Lui ha vinto la paura. Nasz najbardziej La podstępny nostra wróg nemica più nic nie infida może uczynić non può przeciwko nulla contro la wierze. fede. E quando ti A troverai kiedy będziesz zalękniony w obliczu davanti a qualche jakiejś difficoltà della trudności vita, Twego życia, ricordati che tu non pamiętaj, vivi że nie solo per żyjesz te tylko stesso. dla siebie. Nel battesimo la tua vita Już è we già stata chrzcie immersa nel Twoje mistero della życie Trinità. E tu appartieni a zostało Gesù. zanurzone w tajemnicy E se un Trójcy giorno ti Świętej prendesse lo i należysz spavento, do o tu Jezusa. pensassi che il male A è jeśli troppo pewnego dnia grande ogarnie per Cię essere strach albo sfidato, pomyślisz, że zło jest zbyt wielkie, semplicemente che by Gesù stawić mu vive wyzwanie, in te. pomyśl tylko, że żyje w E Tobie Lui, attraverso di Jezus. te, con la sua mitezza, I to vuole sottomettere On tutti przez i Ciebie nemici ze swoją dell'uomo. łagodnością chce pokonać wszystkich wrogów człowieka, grzech, nienawiść, występek i przemoc. Abbi sempre il coraggio della verità, però ricordati, Zawsze miej odwagę non prawdy, sei superiore ale a pamiętaj, nessuno. nie jesteś od nikogo lepszy. Ricordati di questo, Non sei superiore Nie a jesteś nessuno. lepszy od nikogo. Se tu fossi rimasto anche l'ultimo, Gdybyś nawet był a credere ostatnim, nella kto verità, uwierzył w prawdę, non refuggire nie per uciekaj questo od dalla towarzystwa compagnia degli uomini. ludzi. Anche se tu vivessi nel Choćbyś silenzio żył di w un ciszy eremo, pustelni, porta nel cuore la nieś w sofferenza di sercu ogni cierpienia creatura. każdego Sei stworzenia, cristiano, bo jesteś e nella chrześcijaninem, tutto a na riconsegna a modlitwie Dio wszystko oddaj Bogu. e coltiva ideali. Pielęgnuj ideały. Vivi per qualcosa che supera Żyj l'uomo. dla czegoś, co E se przewyższa un giorno człowieka, questi ideali a ti jeśli dovessero pewnego dnia te chiedere ideały un będą od conto Ciebie salato wymagały da pagare, zapłacenia słonego non rachunku, smettere mai di nigdy nie portarli przestawaj nel tuo nosić cuore. ich w swym La sercu, fedeltà bo ottiene wierność tutto. zdobywa wszystko. Se sbagli, Jeśli popełnisz rialzati. błąd, pomylisz Nulla è się, più umano podnieś che się, commettere errori. nic nie jest bardziej ludzkiego niż popełnianie E błędów. quegli stessi errori non A devono te same błędy diventare nie per te powinny una stawać prigione. się dla Ciebie więzieniem. Non essere ingabbiato nei propri errori. Nie jesteś w Il pułapce, Figlio di Dio è w klatce venuto tych non błędów. per i sanni, Syn Boży ma per i przyszedł nie dla malati. zdrowych, ale dla chorych. Quindi è A venuto zatem anche per te. przyszedł również dla Ciebie. E se sbaglierai ancora A in jeśli futuro, raz non jeszcze temere, popełnisz rialzati. błąd w przyszłości, Sai perché? nie lękaj się, wstań. Perché Dio è il tuo amico. Wiesz dlaczego? Dio è Bo il tuo Bóg amico. jest Twoim przyjacielem. Se ti colpisce A l'amarezza, jeśli najdzie Cię credi zgorzknienie, wierz mocno we wszystkich fermamente ludzi, in którzy tutte le wciąż persone che działają na ancora rzecz operano dobra. per il bene. W ich pokorze jest ziarno nowego Nella loro świata. umiltà c'è il seme di un mondo nuovo. Odwiedzaj ludzi, którzy Frequenta le zachowali persone swoje che hanno serce custodito il jak cuore dziecko come quello di un bambino. Impara i dalla ucz się meraviglia, z zadziwienia. coltiva lo stupore. Pielęgnuj zdumienie. Coltiva lo stupore. Pielęgnuj to właśnie zdumienie. Vivi, ama, sogna, Żyj, kochaj, wierz. credi e con la grazia I z di Bożą Dio łaską non nigdy disperare mai. nie rozpaczaj. Grazie. Dziękuję. To były słowa katechezy Ojca Świętego Franciszka, który dzisiaj skierował do nas w czasie audiencji generalnej w środę 20 września. I teraz pozdrowienia w językach głównych świata i streszczenie również katechezy. Très Saint-Père, les pèlerins de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre.
À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin, puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde aussi à toutes les personnes qui vous sont chères, spécialement aux enfants, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici le résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer sa sainteté le pape François. Frères et sœurs, le thème de la catéchèse de ce jour est « Éduquer à l'espérance ». Si tu veux espérer, crois fermement que ce monde est le premier miracle que Dieu a fait, que le Créateur meut toutes choses vers le bien et attend chaque homme à la fin de son existence. Œuvre pour la paix parmi les hommes et n'écoute pas la voix de ceux qui répandent la haine et la division. Demande à Dieu le don du courage et rappelle-toi que tu ne vis plus pour toi-même, mais pour Jésus, qui te donne la force de vaincre tes peurs. Par le baptême, ta vie est déjà plongée dans le mystère de la Trinité et tu appartiens à Jésus qui vit en toi, même dans l'épreuve. Aie toujours le courage de la vérité et remets toutes choses à Dieu dans la prière. Si tu pèches, relève-toi sans crainte, car le Fils de Dieu est venu pour toi et, avec sa grâce, ne désespère jamais. Et maintenant, sa sainteté va saluer en italien les francophones. Saluto cordialmente i Pozdrawiam pellegrini serdecznie francesi, pielgrzymów in języka particolare i gruppi delle francuskiego, pontificie opere missionarie, szczególnie grupy pochodzące z accompagnati dzieła da Monsignor papieskiego dzieła misyjnego, Patrick Legal. którym towarzyszy ksiądz biskup Patrick Legal. Dio non delude. Ha Pan messo Bóg una nigdy speranza nei nostri cuori per nie farla rozczarowuje. prosperare, non per mortificarci con continue Pamiętajcie o delusioni. tym, On zawsze obdarza nas nadzieją, którą wlewa w nasze serca, byśmy czynili postępy, by to nas wszystko prowadziło przez doświadczenie Bożej miłości i byśmy nigdy nie byli ludźmi rozczarowania. Na nowo odnawiajcie waszą wiarę, zaufanie Jezusowi, który żyje w waszych sercach i chce uleczyć wszystkie wasze słabości i próby. Niech was Bóg błogosławi. Dieu ne déçoit pas. S'il a mis une espérance dans nos cœurs, ce n'est pas pour l'éteindre par de continuelles déceptions, mais pour qu'elle fleurisse. Renouvelons notre attachement et notre confiance à Jésus, vivant dans nos cœurs, pour vaincre nos faiblesses et traverser nos épreuves. Que Dieu vous bénisse. Most Holy Father, the English-speaking visitors and pilgrims present today wish to express to you their sentiments of respect and esteem, and to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter. At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. The Holy Father will then impart his apostolic blessing, which he willingly extends to the members of your families at home. His Holiness also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose, and in a special way, his blessing goes to your children and to your loved ones who are sick. The following is a summary of the Holy Father's words this morning. Dear brothers and sisters, in our continuing catechesis on Christian hope, I would now like to reflect on how we teach the virtue of hope. So I will speak directly, person to person, especially to our young people, with a few words of guidance and encouragement. First and foremost, wherever the Lord has planted you, stand firm in hope. Never lose heart. Trust in God's fatherly care, the love of Jesus, and the power of the Holy Spirit to transform and renew all things. Never yield to the negativity that tears things and people down, but keep building,
trying to make this world conform ever more fully to God's plan. Keep your eyes open to the beauty all around you. Keep the lamp of faith burning in your heart and trust in the fulfillment of God's promises. Use your God-given gifts of mind and heart to help our human family to grow in freedom, justice, and dignity. Jesus has won the victory, and he asks us to follow his example by bringing his love and mercy to a world wounded by sin, hatred, and division. Be faithful to your ideals. Get up whenever you fall, and never despair. In a word, live, love, and believe. And with God's grace, be beacons of hope to all around you. Saluto I pellegrini di lingua inglese presenti all'odierna Pozdrawiam udienza, pielgrzymów języka angielskiego obecnych na dzisiejszej audiencji, w sposób szczególny pochodzących z Wielkiej Brytanii, ze Szkocji, z Irlandii, z Danii, z Norwegii, z Gany, Nigerii, Ugandy, Australii, Indii, z Indonezji, z Filipin, ze Stanów Zjednoczonych Ameryki. Pozdrawiam serdecznie wszystkich nowych studentów z czcigodnego kolegium angielskiego. Towarzyszę wam wszystkim moją modlitwą przez studiowanie prowadzących was do kapłaństwa. Pozdrawiam także i licznych tu obecnych lekarzy i pracowników sanitarnych, którzy są obecni na tej audiencji. Polecam wasze intencje i siły dla was, byście umieli respektować zawsze i strzec dar życia i początki źródła, które są właśnie w naszym Panu. Niech wszystkie wasze rodziny i was wszystkich nie opuszcza nadzieja i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa. Scotland, Ireland, Denmark, Norway, Ghana, Nigeria, Uganda, Australia, India, Indonesia, the Philippines, and the United States of America. I offer a particular greeting to the new students of the Venerable English College in Rome, and I assure them of my prayers as they begin their studies for the priesthood. I also welcome the physicians and medical professionals meeting in Rome with prayerful encouragement for their efforts to cherish and defend God's gift of life in the face of today's pressing ethical challenges. Upon all of you and your families, I invoke joy and peace in our Lord Jesus Christ. Heiliger Vater, die Pilger und Besucher aus den Ländern deutscher Sprache bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Sie versichern Sie zugleich Ihres besonderen Gebetsgedenkens für Ihren apostolischen Dienst als Hirte der universalen Kirche. Zum Schluss dieser Audienz singen wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Der Text befindet sich auf der Rückseite der Einlasskarten. Danach wird der Heilige Vater allen Anwesenden den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen ein, besonders die Kranken und die Kinder. Zugleich segnet er auch die Rosenkränze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters in deutscher Sprache. Liebe Brüder und Schwestern, wir wollen in der heutigen Katechese unseren Blick auf die Erziehung zur Hoffnung richten. Als Christen lassen wir uns nicht von negativen Gedanken erdrücken, sondern leben aus dem festen Glauben an Gott, der mit der Erschaffung dieser Welt schon sein erstes Wunder gewirkt hat. Wir vertrauen auf den Heiligen Geist, der alles zum Guten führt, und auf die Umarmung Christi, der auf jeden Menschen wartet. Glaube und Hoffnung gehen dabei Hand in Hand. Jeder ist daher gerufen,
sich aufzumachen und voller Hoffnung Gutes zu tun. Denn Jesus hat dir ein Licht geschenkt, das in der Finsternis leuchtet. In der Taufe wurde dein Leben in das Geheimnis der Dreifaltigkeit hineingetaucht und du gehörst zu Jesus. Jesus lebt in dir. Mit ihm kannst du Sünde, Hass, Verbrechen und Gewalt besiegen. Und wenn du selbst Fehler machst und sündigst, steh wieder auf und denke daran, der Sohn Gottes ist nicht für die Gesunden, sondern für die Kranken gekommen. Er ist auch für dich gekommen. Du bist ein Christ. Übergib im Gebet daher alles Gott. Lebe, liebe und glaube. Und mit der Gnade Gottes wirst du nie verzweifeln. Un cordiale benvenuto a tutti i pellegrini di lingua Bardzo tedesca. gorąco pozdrawiam wszystkich pielgrzymów języka Rivolgo un niemieckiego. saluto speciale W sposób agli szczególny studenti chciałbym del pozdrowić Collegium studentów Canisianum di Innsbruck z Collegium Canisianum z Innsbrucka, e al grande gruppo a degli także wielką studenti grupę del studentów Gymnasium z gimnazjum z Bad Essen. In- W sposób szczególny Was, młodzi, in particolare a obecni voi, tutaj giovani, bardzo licznie, presenti così proszę numerosi, o to, by pozostaliście chiedo, w rimanendo jedności uniti in Gesù, z di Jezusem, dare a który tutto il daje mondo nam una testimonianza cały della świat, speranza który cristiana. daje Wam wszystko, Dio byście byli benedica tutti. świadectwem nadziei chrześcijańskiej. Niech Was Bóg błogosławi. Herzlich heiße ich alle Pilger deutscher Sprache willkommen. Einen besonderen Gruß richte ich an die Studenten des Collegium Canisianum aus Innsbruck sowie an die große Gruppe der Schülerinnen und Schüler des Gymnasiums Bad Essen. Gerade euch Jugendliche, die ihr so zahlreich zugegen seid, bitte ich, bleibt mit Jesus verbunden und gebt der ganzen Welt ein Zeugnis der christlichen Hoffnung. Gott segne euch alle. Santo Padre, los visitantes y peregrinos de lengua española que participan en esta audiencia desean manifestarle cordialmente sus sentimientos de filial afecto que acompañan con fervientes oraciones por sus intenciones de pastor de toda la Iglesia. Al final de la audiencia se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, el Santo Padre impartirá a todos los presentes la bendición apostólica que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Queridos hermanos y hermanas, hoy tratamos sobre el tema educar a la esperanza. Por eso usaré el tú, imaginando Teraz Ojciec conversar Święty con un streszcza joven katechezę o con w cualquier swoim persona języku dispuesta a aprender. urodzimym, czyli hiszpańskim. Mówi właśnie, że Donde Dios te dzisiaj ha plantado w espera. czasie katechezy chciał No poruszać seas temat al o desánimo. wychowaniu do Recuerda que el nadziei. enemigo que tienes que Zwraca się derrotar bezpośrednio właśnie está do dentro de ti. człowieka, do ludzi, Cree tak jak do ludzi firmemente młodych, mówiąc que este w tym mundo es un prostym milagro przekazie, de że Dios. tam, gdzie nas Que Él nos Pan da la Bóg gracia pozostawił, de realizar powinniśmy realizować nuevos nasze prodigios. życie z Porque la fe y nadzieją. la To jest ten esperanza właśnie caminan program juntas. życia. Gdziekolwiek byś był, Confía en Dios Creador, człowieku, buduj. que llevará su Jesteś creación a na ziemi, cumplimiento definitivo. to wstań. Jeśli siedzisz, En el wyrusz Espíritu w drogę. Santo, que guía todo el Jeśli bien, prożyje cię nuda, en przepędź ją Cristo, dobrymi que działami. nos espera Poproś al Ducha final Świętego, aby de nuestra ponownie existencia. wypełnił Twoją miłość. Nunca Twoją pienses nicość. que has luchado en vano, que al Kochaj final de la ludzi. vida nos espera un naufragio. Kochaj każdego z osobna. Dios no nos engaña. Llevará a Pamiętajmy, plenitud że como una eterna Pan Bóg primavera nigdy la nas nie esperanza que ha zostawia. puesto en nuestro corazón. Zawsze nas obdarza quedes radością paralizado. i radością serca i mocnym camina, sercem, confía, sueña. które porusza Sé wszystko ku constructor de dobremu. paz y no de W odio objęcie o Chrystusa, división. oczekującego Ama każdego tu prójimo. człowieka u kresu Respeta el Jego camino de cada uno. istnienia. Sé compasivo y justo, sueña con un mundo nuevo.
Pide a Dios la gracia de ser valiente. Pamiętaj, jeśli Cię Recuerda que najdzie Jesús zgorzknienie, venció por nosotros wierz al mocno miedo, we wszystkich el ludzi, enemigo más którzy grande wciąż contra działają nuestra na fe. rzecz dobra. Reconoce que por el bautismo tu vida pertenece a Cristo y Él vive en ti y a través tuyo, con su mansedumbre, quiere someter a los enemigos del hombre. El pecado, el odio, el crimen, la violencia. Recuerda que no eres superior a nadie y que como cristiano Jeśli eres popełnisz hermano de błąd, todos. podnieś się. Nic nie jest bardziej Cultiva ludzkiego ideales niż y sé fiel a popełnienie ellos. błędów, a te same błędy Y nie si te powinny equivocas, stawać się no dla Ciebie dudes en więzieniem. levantarte Syn siempre, Boży przyszedł pues nie no dla somos zdrowych, ale dla infalibles. chorych. El Hijo de Dios ha venido para rescatarnos a todos. Vive, ama, Odwiedzaj cree, ludzi, którzy sueña. zachowali swoje serce Dios jak es tu dziecko. amigo. Ucz się ze Y con su zdziwienia, gracia pielęgnuj nunca zdumienie. caigas en la desesperación. Żyj, kochaj, wierz i z Bożą łaską nigdy nie rozpaczaj. Ayer un terrible terremoto ha asolado México. Teraz Ojciec Święty Y que wyraża muchos mexicanos, swoją hoy entre ustedes, wielką modlitwę i troskę o Meksykańczyków, mówiąc o trzęsieniu ziemi w Meksyku, causó mówiąc, numerosas że jest tutaj víctimas dużo y daños Meksykanów na placu. materiales. En este momento de dolor I w tym momencie quiero manifestar mi cierpienia cercanía y oración kieruję słowa a toda la pociechy i querida zapewnienia o población modlitwie mexicana. oraz wiary w to, że Elevemos todos lud juntos nuestra meksykański plegaria a podniesie Dios się z tego nieszczęścia para que acoja en su seno i że znajdą los que się han ludzie perdido dobrej la woli, vida, którzy będą obdarzać conforte a los swoją heridos, pomocą sus familiares cierpiące y a rodziny todos los damnificados. i wszystkich tych, którzy Pidamos doświadczyli también por todo el cierpienia. personal de servicio y de socorro que prestan su ayuda Dziękując a todas las wszystkim, personas którzy afectadas. obdarzają swoją pomocą Y bezpośrednią con nuestra Madre, wszystkich doświadczonych. la Virgen de Guadalupe, Polecam con te mucha intencje ternura, naszej kochanej esté matce, cerca matki z Guadalupe, de la querida nación mexicana. która jest opiekunką narodu meksykańskiego i tamtejszej ziemi. Santo Padre, os peregrinos da língua portuguesa presentes nesta audiência testemunham a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor universal da Igreja. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra nas costas do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá a todos os presentes a bênção apostólica extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes e às crianças. Abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. A catequese de hoje pretende educar para a esperança, desenvolvendo-se sob a forma de um colóquio direto com um tu, um jovem, uma pessoa qualquer, disposta a aprender. Vive, ama, acredita e com a graça de Deus nunca desesperes. Vive para algo que está acima de ti. Cultiva ideais. E se um dia estes ideais te custarem sacrifício, não deixes de trazê-los no coração. A fidelidade obtém tudo. Nos contrastes, sê paciente. Um dia descobrirás que cada um é depositário de um fragmento da verdade. Ama as pessoas. Ama-as uma a uma. Respeita o caminho de todos, seja ele linear ou enviesado, porque cada um tem a sua história a contar.
Cada criança que nasce é a promessa de uma vida que de novo se demonstrou mais forte do que a morte. E cada amor que desponta é uma força de transformação que aspira à felicidade. Sente-te responsável por este mundo e pela vida de cada ser humano. Cada injustiça contra um pobre é uma ferida aberta na humanidade e diminui a tua própria dignidade. Sonha um mundo que ainda não se vê, mas de certeza chegará. A vida não está circunscrita à tua existência. E neste mundo, à tua geração, sucederão outras gerações. A esperança crê na existência de uma criação que se prolonga até a sua realização definitiva, quando Deus for tudo em todos. Não penses que no fim da existência nos espera um naufrágio. Em nós palpita uma semente de absoluto. Deus não decepciona. Se colocou uma esperança nos nossos corações, não foi para coarquetá-la com contínuas frustrações. Tudo nasce para florir numa eterna primavera. Confia em Deus Criador. Confia no Espírito Santo que tudo move para o bem. Confia no abraço de Cristo que espera cada pessoa no fim da sua existência. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os peregrinos da língua portuguesa. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua portoghese. Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów języka portugalskiego w sposób szczególny, grupę wierzących z Brazylii, z grupą dobroczyńców, a także grupę historyczną i wydawców dzieł Portugal Cattolico. Z odwagą szukajcie zawsze w obliczu Madonny, która jest waszą siłą i wsparciem w czasie prób i zawsze jest tą, która otwiera nas na nadzieję. Powierzam wszystkie wasze rodziny opiece i Bożemu miłosierdziu. Niech was Bóg błogosławi. Em particular, os fiéis brasileiros e o grupo de benfeitores, historiadores e editores da obra literária Portugal Católico. E animo-os a procurar sempre o olhar de Nossa Senhora, que conforta todos aqueles que estão na provação e mantém aberto o horizonte da esperança. Enquanto vos entrego, vós e as vossas famílias, à sua proteção, invoque sobre todos a bênção de Deus. أيها الأب الأقدس، يسر المؤمنين الناطقين باللغة العربية وخصوصا الحاضرين في هذه المقابلة العامة أن يعبروا لقداستكم عن مشاعر الاحترام والتقدير البنوي، وسيرافقونكم دوما بصلواتهم الحارة إلى الرب من أجل خدمتكم الرسولية كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة العامة سنرتل معا صلاة الأبان باللغة اللاتينية. بعدها سيمنح قداسة البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم، وخصوصا للأطفال والمرضى والمتألمين، كما سيبارك قداسته أيضا المسابح والصور والصلبان التي بحوزتكم. سأتلو الآن ملخصا عن تعليم الأب الأقدس. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، يتمحور تعليم اليوم حول موضوع التربية على الرجاء. لذلك سأتوجه إليكم بصفة المخاطب، متخيلا أنني أتكلم مع شاب أو أي شخص آخر منفتح على التعلم. أرجو هناك حيثما زرعك الله، لا تستسلم للظلمة. آمن بثبات أن هذا العالم هو المعجزة الأولى التي صنعها الله. ثق بالله الخالق وبالروح القدس الذي يحرك كل شيء نحو الخير، وبعناق المسيح الذي ينتظر كل إنسان في نهاية حياته. ابني حيثما تكون، اصنع الخير وسط البشر، ولا تصغي لصوت من ينشر الحقد والانقسامات. أحبب البشر، أحببهم فردا فردا. احترم مسيرة الجميع إن كانت مستقيمة أو مضطربة.
لأن لكل فرد قصته ليخبرها. لقد سلمنا يسوع نورا يشع في الظلمات دافع عنه واحمه. ذاك النور الوحيد هو الغنى الأكبر الذي أوكل لحياتك. كن مسؤولا عن هذا العالم وعن حياة كل إنسان. اطلب من الله عطية الشجاعة. تذكر أن يسوع من أجلنا قد غلب الخوف عدونا. وإن تملكك الخوف يوما أو فكرت أن الشر أكبر بكثير من أن تتحداه، فكر ببساطة أن يسوع يقيم في داخلك، وهو الذي من خلالك يريد بتواضعه أن يخضع جميع أعداء الإنسان: الخطيئة والحقد والجريمة والعنف. ازرع مثلا، عش من أجل ما يتخطى الإنسان. إن أخطأت انهض مجددا. إن ابن الله لم يأتي من أجل الأصحاء وإنما من أجل المرضى، وبالتالي فقد أتى من أجلك أيضا. الله هو صديقك. عش وأحبب وآمن، وبنعمة الله لا تيأس أبدا. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua araba, Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów języka arabskiego, a także tych, którzy pochodzą z Bliskiego Wschodu. Drodzy bracia i siostry, zawsze działajcie dla pokoju, który niech będzie obecny między wszystkimi ludźmi i zawsze bierzcie pod uwagę to, żeby iść drogą, która jest drogą wspólnoty z innymi w waszej historii, w waszych także spotkaniach w czasie życia. Niech was Bóg błogosławi i strzeże. اصنعوا الخير وسط البشر واحترموا مسيرة الجميع، لأن لكل فرد قصته ليخبرها. ليبارككم الرب. Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli swego apostolskiego błogosławieństwa wszystkim nam tu obecnym, obejmując nim również nasze rodziny, dzieci, młodzież, a szczególnie osoby dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi też różańce i inne przedmioty kultu, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. Drodzy bracia i siostry, wychowywać do nadziei. Ten temat kieruję dzisiaj bezpośrednio do każdego z Was, zwracając się przez Ty, jak w rozmowie z młodym człowiekiem lub inną osobą gotową, by czegoś się nauczyć. Pamiętaj, Bóg nie zawodzi. Tam, gdzie Cię posyła, żyj nadzieją. Nie poddawaj się. Zaufaj Bogu Stwórcy, który prowadzi wszystko ku dobremu. Wiedz, że świat idzie naprzód dzięki zaangażowaniu ludzi, którzy wierzyli, budowali mosty, marzyli, nawet wtedy, gdy słyszeli wokół siebie słowa szyderstwa. Gdziekolwiek byś był, buduj pokój pośród ludzi. Jeśli jesteś na ziemi, czujesz się pusty i przybity, wstań. Szukaj dobra, zachowaj cierpliwość. Kochaj ludzi, bo każdy ma własną historię do opowiedzenia. Wiedz, że rodząca się miłość jest energią przemiany. Bądź odpowiedzialny za świat i za życie każdego człowieka. Proś Boga o dar odwagi. Jeśli ogarnie Cię strach, albo pomyślisz, że zło jest zbyt wielkie, pamiętaj, że Jezus żyje w Tobie.
On dla nas pokonał lęk. Z Tobą, przez Ciebie chcę pokonać grzech, nienawiść, występek, przemoc. Miej odwagę poszukiwania prawdy. Umiej śnić i marzyć. Wszystko oddawaj Bogu na modlitwie. Pielęgnuj ideały. Wiedz, że Bóg jest Twoim przyjacielem. Nigdy nie rozpaczaj. Kochaj, wierz, trwaj w nadziei. Żyj Bożą łaską. Obecnie Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim. Saluto cordialmente i pellegrini polacchi. Lunedì in Polonia avete celebrato la memoria di San Stanislao Kostka, patrono dei bambini e dei giovani. Desideroso di dare uno scopo più alto alla propria vita, unito strettamente con Dio, entrò tra i gesuiti contro la volontà dei genitori. La continua preghiera, la confessione frequente, la Santa Messa quotidiana, lavoro spirituale su se stesso formò la sua santità già in età giovanile. Il suo esempio ricorda ai genitori e ai giovani che la prospettiva di raggiungere una posizione sociale non faccia chiudere le proprie orecchie alla chiamata del Signore. Sia lodato Gesù Cristo. Oto słowa Ojca Świętego. Pozdrawiam serdecznie pielgrzymów polskich. W poniedziałek obchodziliście w Polsce wspomnienie świętego Stanisława Kostki, patrona dzieci i młodzieży. On, pragnąc wyższego celu życia, ściśle zjednoczony z Bogiem, wbrew woli rodziców, wstąpił do zakonu jezuitów. Ustawiczna modlitwa, częsta spowiedź, codzienna msza święta, praca nad sobą ukształtowały jego świętość już w młodzieńczym wieku. Niech jego przykład przypomina rodzicom i młodzieży, że perspektywa zdobycia pozycji społecznej nie może zagłuszać życiowego powołania otrzymanego od Boga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Svätý Otče, pútnici zo Slovenska prítomní na tejto generálnej audiencii prejavujú vašej svetosti hlboké city synovskej úcty, lásky a oddanosti ako nástupcovi svätého Petra a prosia o apoštolské požehnanie. Na konci audiencie spoločne zaspievame modlitbu Otče náš v latinskom jazyku. Svätý Otec požehná prítomných pútnikov, ich drahých a rodiny, ako aj devocionálie, ktoré si pútnici priniesli so sebou. Rivolgo un cordiale benvenuto ai fedeli di lingua slovacca. Particolare saluti partecipanti Ojciec Święty pozdrawia teraz wyjątkowo al dzisiaj 12° pellegrinaggio języka słowackiego, w dell'ordinariato sposób delle szczególny tych, forze którzy armate e dei przybyli corpi na armati 12. guidato dall'ordinario pielgrzymkę militare Monsignore ordynariatu Franciszek Rabek. wojskowego, a także grupę wojskową z tego Cari ordynariatu fratelli e z sorelle, biskupem vi Franciszkiem auguro di Rabką. essere coraggiosi Drodzy bracia testimoni i di siostry, Cristo życzę Wam, by byliście nell'ambiente odważni, particolare in cui odważnymi vivete e świadkami operate. Chrystusa, w sposób Volentieri szczególny benedico tam, voi, gdzie il żyjecie vostro i servizio pracujecie. e i vostri cari in patria. Niech Was Sia Bóg lodato błogosławi Gesù i Cristo. niech obdarza Was i Waszą ojczyznę Toto sú swoim slova svätého błogosławieństwem. Otca. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zo srdca vítam slovenských veriacich. Osobitne pozdravujem účastníkov 12. púte ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov, vedených vojenským ordinárom biskupom monsignorom Františkom Rábekom. Drahí bratia a sestry, prajem vám, aby ste boli odvážnymi svedkami Krista v špecifickom prostredí, v ktorom žijete a pracujete. Ochotne žehna vás, vašu službu i vašich drahých vo vlasti. Pochválený buď Ježiš Kristus.
Beatissimo Padre, i pellegrini di lingua italiana presenti a questa udienza vi offrono l'espressione della loro sincera devozione e filiale gratitudine e l'accompagnano con fervide preghiere al Signore per tutte le intenzioni del vostro universale ministero apostolico. A conclusione di questo nostro incontro canteremo la preghiera del Padre nostro in latino. Il testo si trova sul retro del biglietto dell'udienza. Terminato il canto, il Santo Padre impartirà ai presenti la benedizione apostolica, che estende a tutte le persone care, in modo speciale ai bambini, ai malati e ai sofferenti, e benedirà anche i rosari e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé. Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. Pragnę gorąco powitać pielgrzymów języka włoskiego. Sono lieto Cieszę się, di że mogę accogliere i gościć seminaristi del seminarzystów z Pontificio Papieskiego Collegio Kolegium Internazionale Międzynarodowego Maria Mater Ecclesiae Maria di Mater Roma. Ecclesiae w Rzymie. I missionari della Consolata. A także misjonarzy Konsolat, Le religiose della Compagnia di Maria zakonników Nostra Signora Towarzystwa Maryi, naszej Pani e le monache oraz mniszki benedettine di Vetralla. benedyktynki z Vetralli. Saluto i gruppi parrocchiali, Pozdrawiam grupy parafialne i numerosi devoti i di San licznych Charbel czcicieli Macluf, świętego Charbela Maclufa, le famiglie, także i rodziny dirigenti delle aziende i kierownictwo che hanno firm, aderito które przystąpiły do all'iniziativa inicjatywy Un Fiocco in Azienda Un Fiocco di in Manager Azienda Italia. Manager Italia. La Federazione Italiana di Pozdrawiam Włoską Giochi Federację Antichi Starożytnych e Igrzysk Sport della Olimpijskich Bandiera. oraz członków arcykonfraterni. I membri dell'Arciconfraternità Maria Marii Santissima Santissima Assunta in Assuntis di Cielo di Terravecchia Terravecchia Serra San Serra, Bruno. San Bruno. La visita alle tombe degli Apostoli Wizyta grobów favorisca in świętych tutti il apostołów niech senso di wzmocni was appartenenza wszystkich poczucie alla famiglia ecclesiale przynależności do e rodziny incentivi kościelnej un servizio i sempre zachęci più do operoso. służby coraz bardziej aktywnej. Saluto i giovani, gli ammalati, gli sposi Pozdrawiam novelli. młodych, chorych oraz nowożeńców. Domani Jutro jest święto ricorre la świętego festa di San Mateusza, Matteo, apostolo ed apostoła i evangelista. ewangelisty. La sua conversione Jego sia sempre a nawrócenie voi, niech będzie cari dla was giovani, przykładem, drodzy per vivere młodzi, la vita con criteri abyście della przeżywali fede. wasze życie w kryteriach La sua wiary. mansuetudine sostenga voi, cari ammalati. Jego łagodność niech wspiera was, drodzy chorzy, kiedy cierpienie wydaje się nie do zniesienia. Il suo abbandono A jego dei rezygnacja ze calcoli światowych del mondo kalkulacji ricordi a niech voi, przypomina wam, cari sposi novelli, drodzy nowożeńcy, l'importanza znaczenie della logiki logica miłości dell'amore w życiu nella vita małżeńskim, które matrimoniale che podjęliście. avete intrapreso. I wspólna modlitwa Ojcze Nasz. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sit nomen Domini benedictum, Ex hoc nunc et usque in seculum. aiutorium nostrum in nomine Domini. qui feci celum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. I właśnie błogosławieństwem, jak słyszeliśmy, zakończyła się
kończy się audiencja generalna Ojca Świętego Franciszka. Dzisiaj, jak w każdą środę, Ojciec Święty przyjął pielgrzymów na placu Świętego Piotra w Rzymie, w Watykanie i również wypowiedział katechezę i pozdrowił wiernych w różnych językach, także zwrócił się do Polaków. Dziękujemy bardzo serdecznie za uwagę, życzymy dobrego odbioru telewizji Trwam w dalszych godzinach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica.